Билигин ханна баҕарар идэһэни туттуу кыстыкка киирии бэлэмин кэмэ. Оскуолаларга эмиэ идэһэ киэһэлэри булан аастылар. Биир оннук тэрээһининэн Таатта улууһун Игидэй орто оскуолатын Туллук медиа бөлөх иитиллээччилэрэ бэлэмнээбит материалларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн күөх акааны таптааччылар бүгүн Таатта улууһун Игидэй орто оскуолатыгар идэһэ дьөһөһө күнэ үүннэ. Бүгүн биһиэхэ оскуолатыгар идэһэ дьоро киһитин олус үчүгэй тэрээһин буолла. Дьон болҕомтотун үтүөлээх ас быыстапката тарта. Ол курдук кылаастар икки ардыларыгар төрөппүттэр оҕолору кытта бэлэмнээбит сиэдэри остуолларын баран күрэһэ ыытылынна. Тэрээһин кэнниттэн оҕолор үөрэ-көтө аһаатылар, идэһэ этин амсайдылар. Үтүө күнүнэн мин аатым Амос Войко, Игидэй тохсус кылааһын үөрэнээччитин. Былыр-былыргыттан оһуохай дьон традиция, хос эһээлэрбит, хос эбээлэрбит үҥкүүлээн тойуктаан кэлбиттэрэ уонна саха киһитин туһатыгар туох күүс-сэниэ эбэр дьаһанабын, ол иһин сахалар оһуохайы таптаан үҥкүүлүүллэр. Оҕо сылыгар, дьиэ кэргэн сылыгар ананна тэрээһиммит уонна уйулҕа ыйын чэрчитинэн буолла. Бүгүҥҥү тэрээһиммит сыала-соруга биһиги тыа сиригэр олорор дьиэ кэргэттэрбит сүөһү-ас ииттэн, оҕолорун, дьоннорун иҥэмтэлээх аһынан аһатан, бэйэлэригэр дохуот оҥостон олорор ыаллары сырдатыы буолла. Ити бастакы этааба. Манна оҕолор презентация оҥороннор дьиэ кэргэттэрин сырдаттылар. Иккис этаппыт үтэһэлээх эт диэн куонкурус. Манна оҕолор дьэ быйылгы идэһэлэрин этиттэн аҕалан үтэһэни хайдах оҥорорго үөрэнэн, бэйэлэрин остуолларын тардан көмүскээтилэр. Биһиги саха норуота тыйыс тымныы сиргэ олорорбут быһыытынан эт аһылыгынан, үрүҥ аһынан аһаан кэлбит норуот буолабыт. Ону ол суолтатын бүгүн оҕолорго билиһиннэрдибит уонна бэйэлэрэ оттон билэр билэллэрин өссө чиҥэттилэр уонна кэлэр көлүөнэҕэ тиэттилэр дии саныыбын. Үтүө дьоһо тэһээһиммитин осколобутунан бука баха хомулламмыт оһохо үҥкүүтүнэн түмүктээтибит.